إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann konversasion ki Allah subhanahu wa ta'ala amene, ki li montre nou ki Ibrahim alayhi salam finn gagn bann alterkasion avek bann dimoun dan so lantouraz a so lepok, se kan nou get devan nou dan Koran, dan soura 2, Souratul Baqara, ayat 258, se kan li finn fer fas a lerwa Nimrod. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li kom enn fe pou Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan li dir, ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه. Eski to pa'nn trouve? Isi, trouve, se pa viziel, vedir to pa'nn tande, to pa'nn gagn konesans, pa'nn rakont twa. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. To pa'nn trouve kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn fer avek lepep de lelefan, e nou tou nou kone ki sa pep la, sete lane di nesans di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, kouma se fait-il, li trouv enn kiksoz ki dan sa lane la mem ki li'nn pran nesans? Donk, isi, trouve, se pa trouve viziel, me listwar la pa'nn vinn ver twa. To pa'nn gagn lanouvel, pe koz avek nou la, parski se nou ki pe lir Koran aster. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه. Eski to pa'nn get sa konversasion, me selman li pa enn konversasion amikal, li enn argimantasion. Vedir to bizin amenn prev la. Argiman, pou enn kikenn ki, kouma nou dir, dan Form 5, dan HSC, li kone kan li fer bann essay type, li pou ena swa narrative, li pou ena bann personal, e ladan pou ena bann argumentative. Vedir li bizin amenn argiman, to bizin poz lor latab la, e to bizin konvinkan dan to argiman. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, حاج إبراهيم في ربه. Ki li dir? أن آتاه الله الملك. E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li rwayom. Ki nou trouve isi? Nou trouv ki parfwa, kone nou enn insan, nou feb, nou rod fasilite dunya. Me kan nou trouv nou pa gagne, nou dir, get sa, pourtan nou pe demann avek Allah mem. Wi, parski Allah kone si li donn twa dunya la, to vinn arogan. To pou elwagne avek li. Li pa donn twa li. Get lerwa Nimrod. أن آتاه الله الملك. Allah finn donn li rwayom. Kan Allah finn donn li sa, ki li fer aster? Oh Ibrahim, to Rab la, li existe sa? Otan tan pe dir enn sel Rab, enn sel Rab. Be li existe sa? Nou trouv ki'nn ariv li sennfwa la? Ok. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. Ibrahim alayhi salam dir li, oh lerwa Nimrod, kone mo Rab, li mem donn lavi, li mem donn lamor. Wi, nou pe koz rububiyya al-Rab. Rab, se enn selwi ki donn lavi, donn lamor, li mem inn kre, li mem pran laresponsabilite, li mem donn faver, li mem proteze, li mem ki fer tou. Sa se lemo Rab. Se pou sa premie ayat ki ena dan Koran, nou dir, Alhamdulillah, tou eloz pou Allah. Kisannla Allah? Rabbil Alamin. Li mem Rab de tou saki ou trouve alantour de ou la. Lesiel, later, lamer, pwason ki ena alinteryer, montagn, pie. Kisannla ki zot Rab? Inn kre zot, protez zot, donn lavi, donn lamor. Kisannla ki fer sa? Se zis Allah sa. Se zis Allah. Donk, letan li dir li koumsa, be Rabbi, mo Rab, li mem yuhyi wa yumit, li mem donn lavi, lamor. Nimrod drese, li dir, amenn de dimoun enn kout. Enn la ti merit lamor ladan, kom esklav, enn la merit liberasion. Li dir sa ki merit lamor la, dir, bann la touy li. Zot touy li. E sa ki bizin gagn liberasion, li dir, liber li, liber li. Zot trouve? Mwa osi mo donn lavi, mwa osi mo donn lamor. Ah, dan sa fason la ki to'nn konpran sa, twa. Ok. Malgre ki li pa make sense la. Parski si ti donn lavi, li ti bizin amenn enn kiksoz ki inexistan, li donn li lavi. Ibrahim alayhi salam ki dir li. Kone kouma nou dir, parfwa nou koz bann profet, bann profet, me anmemtan, li bon nou rapel. Sa montre nou ki lintelizans d'enn personn li inportan. Donk, ledikasion, li inportan, frer. Ibrahim alayhi salam sir plas, li dir li, قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Ok, to donn lavi, to donn lamor. Be to kone, Allah, get ki dir li, fa inna Allah. Li pa dir fa inna Rabbi. Li sot lor rububiyya, li vinn lor uluhiyya, ilah. Selwi ki merit ladorasion. Laba to'nn resi rod pase swadizan la, ale vinn avek ilah aster. Fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi minal mashriq, fa'ti biha minal maghrib. To kone Allah fer soley vinn depi lest. Fer li vinn depi lwes enn kout. Fer li vinn depi lwes. Kifer li servi lemo ilah? Parski lemo ilah, se selwi ki merit ladorasion. Or donk, si soley la pe lev depi lest, se so form dadorasion anver Allah, li obeir Allah li. Si to pe dir twa to enn Rab, sanz sa aster. Fer li aret ador Allah, parski antan ki enn kreatir, nou ladorasion Allah se kwa? Se par swiv sa ki li'nn ordonn nou. Be fer sa soley la aret swiv sa ki Allah inn dir. Nou get enn kou sa pli for. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fabuhita alladhi kafar." Buhita, se pa enn mo, on dirait, se pa li res trankil. Non, non, non. Buhita, parfwa nou pa dir dan langaz, li maye. Li pa kone ki pou dir sa enn fwa la. Parski li'nn konpran ki bann mo, dan ki plas, ki moman, ki reaksion Ibrahim alayhis salam inn dir li. Ki bann mo, li'nn servi lemo Rabbi, li'nn amenn lemo Allah. Ki laksion, li'nn koz konsernan soley. Ki li'nn atann depi soley? Soley, so ladorasion, se li obeir Allah, li lev dan lest. To pe rod dir, to isi to enn Rab, parski to fek swadizan donn dimoun lavi, lamor, be fer li aret obeir Allah, obeir twa, fer li lev dan lwes. Fabuhita alladhi kafar. Enn sel kote trouv li perdi dan konversasion la. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koumanse par wa hajja. Lemo hajja ve dir enn argiman ki pe vini, letan inn amenn prev lor latab, san dout, se le profet d'Allah, Khalilullah, Ibrahim alayhis salam, ki finn sirmont, finn vink lerwa Nimrod par sa bann repons la. Nou pou gagn li, ser frer, ser, dan soura 2, Souratul Baqara, ayat 258, ki li devan zot. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.